Dini Agostalni Chuko Shalmari Srang Salo Hayung Gonangai Hayung Hani Busaroni Shal Palemani Nukzaka Aba Hakino Mangpli Kase Page Unukuti Hankoni Khoti Roy Block Di Pramothani YTF DWF ni Bakakti Te Hohom Dodom Khai Himbotok Klaileka Lahar Kurungai Aru Thangin Manjaka MDC Drendra Daborma YTF Dolai Hankor Incharge Poritus Daborma Rajgondi Junal Chairman Bipul Daborma Akosong Osal Haino Paimania Osal Tinini Osal Tinini Ozorago Nung Ang Satung Wati Hilayawoi Ora Kurung Kutum Layation Kok Salai Tonglaimani Bukani Kokno Pilai Tonglaimani Sini Hayung Hakotorni Busani Salni Son of Sal Je Ohani Busat Joto Hasingan Segang Saka 1982 sono Hayung Hakoto Rawa Haken no Buita Desni Moto Borok Utum Lai Kok Sap Lai Hayung ni Hani Busa Himpano Bongni Odikar ni Komori Tangre Bukak Tangi Dong Abono Sun Bahai Ketesha Mutangi Nardi Manai Akokno Salaina ni Bagai 1992 Ngangkai Saklai Dikaze 9 August no World ni Indigenous Day Insidung Kisah Angnong Tadiwo Koilmung Tonina itu Srapca Zora Nor Tini Oro O World Indigenous Day Eba Hayung ni Hani Busani Sal Tamu Bagi Sing Palai Lai O Kokno Nor Knawi Tangkai Nor ni Bagi Nyok Kahamung Nai Nor ni Kunzo Salajang Nai Kok Tongkai Pandapai Mani Yakolo Thuk Nai Leti Dipano Salajar itu Angayung Hui Tong Baksa no Haipano Saya Uno ya Tam Kisini Abor Loy Yang Itangka Sing Sini Kok Gemaka Maneno Sini Kok Tai Gemaka Sini Sinimung Gemaka Sini Sinimung Gemaka Sini Kanmung Cumung Sini Dofa Gemaka Sini Kanmung Cumung Gemau Sini Dofa Gemaka Sini Hak Gemaka Kok Witu Narde Asik ke Morokjak Kok Tai Asik ke Morokjak Dofa Sing Morokjak Ge Baksa Buzi yang lainnya Hah? Sini Kok Tai Gemama nih bagi sini Sinimung Kemarin Morokjak hingga ke Buzia Dami hingga Buzu Dami hingga Tamkok Bangla Kok Abono Sung Edok Kaitu Wipike Semana Haman Cawo Sung Lomba Bilo World Indigenous Day Kelai Mani Jaga Wo 1 minute nih bagi Serai Kok Borok Baik Kok Sadi ini Saka Je pas Je Manai Orono Tok Lama Sa Price nih ini Singapun Price Ke bukan Manli Bahaya ke Manli ya Male Segang ni simi tabuk zora, tabuk ni simi tinang zora ni kokno, ni zemanti 1 minute no sadi 1 minute. Mani jago baksa saka, sini segang go sini do farok ahai dong mani irei dong mani, tabuk zora ka amung kha, dia sini bobishot tamung non so. Bobishot sini kok da? Tam kok thaya bo? Bangla edok kaitu jau kha. Ege tinang saka baksa buzi ya. Segang ni simi tabuk zora sini do fatongku, dong nai. Tinanggo bo tongnai, tinanggo bo sun, sini dofano, sini dofani sini mungkan mung koknya, ya farai kelangai. Hai di bak, ga aba hai keno sini kok thai no, sun kuli kok udah sini. Sini resap no, sini aku dan nanya di busuk kena toto resap lagi. Buan sumang le, nini ham zamano, mana negene. Ang poritus debor mabot ini. Tongtogu, saya borok keri puru, seng sarat Tripurani borok tumui, agor tola hai jago kono rozon borok by World Indigenous Day maklai. Abni ya gulo 2015 dosram kamiwo sarat Tripurani borok kutum lai jauh ka, aro bahai na 60 jona. Piasen ya kaya hal ya kaya, sinio hayung ni hani besarok ni odikar, sekjagi tongmani kemaui tongmani. Abono sung bizai sing abo hake 2015 dosram kamiu khlai lekha ajorawo narwai phayu jotoi khorok buri narwai asamni karbini sini tripurani khorok ni sini borong manangata Anthony Deborma bai sini Dr. Sukendu Deborma borok tongui sung sini pura whole long traibeli jotoi khorok tam khorok buri suri
abo hai khei sung khlaika 2018 chini monotown holo sung khlai legra kha 1900 sung lomba bil hai jagao khlai lekha sung bihi besar putum lai chini kan no kan lai chung lai sung abo hai ke bil lekha tini ni hai jorawo norok borok no nubui amsuk ke khabang srang amsuk ke khabang srang lai bumau chini bumung komori thangana pia tini angle kubisa no khabang srang bekha tong thobu Ochini hani besar no sisari nani bagai sarat Tripura ganangai 10-15 জন khaibai sung buibai menijaka ina hadi 15 জন 20 জন khlaiei buibai menijago hinjago sajago hinpano sung yakaya dini omsuk jora oro jora sokpaikha sarat Tripura ganangai sung tini nubu World Indigenous Day tangai sini odikar kemarin Bomor mani bekhak belai siplai yang tini di saimia sorawat cung bai cung nono cung bekhak sebai di layu hai ada sora bekhak sebai di layu sini resap mani jogo drogo cung jora nawaki urus layu dan wan sumang le ini resap mani dong kakek nah hindi ni hai surok ni jago bakso hindi kan nawai suri hindi ni nakali kekatan ang tini sanani nayo sini ok borok resap mung sini tipra dofarok amsuke kesam amsuke gerem amsuke kaham sini kok borok ni kok thaini surno se kubuni jogodrok mas renggo ayada sini jadu kolija kering kakai hindi jogodot thangde asur no kokla kamu ni angle somya hindi jogorni sur samrat sab hinja SD Bormon Rahul Dev Bormon ga a Dev Bormon sumpor boroni ba Dev Bormon hole na ang jora wan sugu nyai saisung puru ngakai orani hoite thangde bumbayo sogui je borok sur sramka asur hage cintak tese resap kagai abuno do chini kok borok ni hindi ni sur nai naki chini boro hindi resap manada abo chini kok borok ni sur be resap khani nai hayda ang wan sugu nyai jora wo sini kok hai ngorok khenato hasakau kusigrei piasung sini kok no borong dilaya abuni bagino sini oje tongmani tong kemaui tongmani abono teisa kifili tunani bagai sung saitok laima tong norok tini oro je phainero norok ni saitok mung nong ni thinang no ya parima kalangnai haya kai oro tini World Indigenous Day nei sosok sasa ke asuklai tongmana unu labong lak sini dofarok nabo naithok halok bokaham tobo tong thotok bebak jagao no naibu naithok hai dibana bekha bokaham baksa lahi jak lebu kumbara jak angle lasia muya ha keti hai chokko naithok bai manai hai da jesek pan kuna besara asui doi di muya ha keti hai chokko sin kui kon hari mani laiti ainya naine di naithok no sin bukum ta lasidi Abono chini sinimung, abono tisi sung borom. Tini belai kapang serang, belai tongtu. Sini ad 10-15 jon ni saitok bung, tini omsuk jora sarat Tripura hagana di peka. Tini oro je phainai asuk borok kabang mani saitok bung, chini thinang maya pari kelangi man khakai, abo chini bagi tebo kaham nai. Hai da, segeri katai, bupang, bukur, bedek, belai, bubar, bekerei. Bebak si bibai memang. Hai tiba, kubuni dok pani kok tangi nei saudi, gas, sikor, jibai thangka, gobai thangka, ayang sobai thangka sikor, aga, guri, kaisa gedal jak. Tahu pano se bongi kok tanya borok asuk ke borong riu, kai, sini kok tai asuk kenal tok, no, sengtangi borong riu, nai banan. Halo bom sekeno kenal tok, oh sini kok tai bo, kubu kebang asuk keno. Bunyi kok theo sung asuk kok kabang mai le tui nang nai da mai sa nai da mai nong kai sau tui nong kai nung nang bang la ko bai thang la jol khai bi tui bo sa di mai bo sa bat khai bi ni jol khai bi ni cái chini kok bai kai tam na tui nong kai nung na ni sau mai nong kai sa na ni sau hai di ba abo hai chini belai kena kok morok piaba sung sakno borong brinani ringya ngai sini teruk komori teruk ini
salsa Delhi ko kokot magas naga Delhi chini boro rok thanglai aboni bisingo chini 19-20 ta kota man jago tara borok sai nang bujina tong bujia tong aban naya kok kere nang sai to sima bujinai sung bo haino sung ngakai ko bong ni besan thani si borok sung ke ba abo busuksa 10 teka ai di ba khóc bạc cái đấy ra sự ngại khóc bạc cái đấy ra cũng mười lệ mà xì à với sự quan tâm phải cả khóc bạc khóc gì khóc đâu không phải xin phải xin bé để mười lệ hay đi bạn hay xin ngang saka halok ni ko có hay như xin halok asuk cái khana to si bunyi ko mang edok pelajar ka seng edok pelajar ka mar khanya edok pelajar ka abok seng tam nung lai ko nước phani bung tam mo seng gặp lên angkin nó sung nó phani bung tam mo nei 어떠서 능게 하나 사고 아니 바보니 부몽 한거 선부서 안데 본 아로 grammatical bakang di bak grammatical kuno mili muto de tong ke jepuro afa ni kok sama kana kai apa ba riang kok sebelah di bak saya actually apa riang kok ya sini kok borok soi kok si netani bumung tamo ke ani dada ni bumung ahai dada ke boron hapai ka tumar dada nam ki kamar dada nam emon hai di ba nutu ni bumung tamo kan ni dadu ni bumung dadu boron pega bunyi do fan tumar dadu nam ki soi kok borok bai ke tamun nai grammatically ang mano simani bagai nuk pani bumung tamo disukai ang tabu tamo masa nai ba ani hingga afa nai nini hingga nufa ani hingga afa nini hingga numa ani hingga ama nini hingga nusu ani hingga asu nini hingga nusui ani hingga asui hai dah hayang abo riang kogya abo burpai kogya abo hai kog abo sini di prasani kog taisi